Qu'est-ce que je fais là? Suis-je une entité spirituelle avec le corps ou une substance chimique? Une soupe de chair et de sang qui bout sous le soleil, ou une noblesse qui a le soleil en elle? Suis-je le passant qui passe, ou une éternité en escale sur terre? Suis-je ce corps, promesse d'une finitude, ou une vibration céleste qui attend de rentrer chez elle? Suis-je ce par quoi vous m'appelez, ou rien de tout ce par quoi vous me désignez? Suis-je un nom, un titre, une aspiration, ou juste la dernière inscription qui gît sur une épitaphe? Suis-je un rêve entre deux cieux, ou une énergie rivière qui ruisselle le long de la montagne? Suis-je une illusion ou l'ultime moyen avec lequel le réel se convainc de son existence? Un oiseau qui vole, un étendard qui flotte, ou un vers d'une chanson d'amour? Suis-je juste la boue du récit adamique, ou celui à qui on a remis le feu prométhéen? Suis-je une minuscule créature dans une toute petite planète perdue dans l'univers, ou celui par qui le divin s'explique à lui-même? Suis-je celui qui sait, ou celui qui ne sait absolument rien? Suis-je celui qui possède, celui qui est possédé, ou celui qui subit l'ultime expérience de la pauvreté, être dépossédé de soi-même? Suis-je une individualité, ou une partie de l'entité unique que nous formons toutes et tous ensemble, ou les deux à la fois? S'agit-il de moi, ou de toutes les vies que je touche? Suis-je la matérialité d'une prière exaucée, la prière elle-même, ou celui compris? Peut-être suis-je ici pour aimer mes questions, vivre pour ne jamais avoir la réponse. Marcher avec l'espoir de trouver, apprécier le sentiment de me rapprocher de quelque chose. Jouir du nectar de ce bonheur de l'inachevé qui consacre le parfait imparfait que je suis. Et si j'écris encore, c'est pour ne jamais épuiser la question, l'inexpliqué de toutes les versions de l'histoire, l'énigmatique charme de l'instant, l'attirant flou de l'avenir, la foi d'un poète qui tend les mains dans ce vide. Ce vide, vous le devinez, rempli de mystère, entre une inspiration et une expiration, pour reposer la même question. Qui suis-je? Man may kan? Naka lañ may woowee? Suñ ma woowee kan mooy wuyu? Suñ ma woowee lan ci man mooy addu? Man ndax am naa tur sax? Am dama nekk wala nekkin rek laa ci li nekk dëgg-dëgg? Am dama doon wala feeñ waay rek laa ci li doon dëgg-dëgg? Man may kan? Man may kan? Man may kan? Je suis un prêcheur du ralentissement. Ralentir comme art de prendre le temps de vivre. Reconquérir le droit d'avoir un cœur qui bat, bat, bat. S'installer dans l'ici et le maintenant comme un lieu de vie. Débranché,
réinitialiser, s'échapper. Avoir sa cadence calquée sur les notes de l'essentiel, jouir de la validité universelle de chaque respiration, être sourd face aux appels de l'accélération. Je ne suis pas une brochette calculable, un morceau de viande dans le barbecue du capitalisme. Je ne suis pas un profil, une ligne de code, un produit, un emballage, je suis. Je suis une poignée d'univers, un mouvement insaisissable, une complexité qu'on ne cesse de déchiffrer. Ah, insensé, qui croit me cerner avec un algorithme, moi. Moi, je veux être en résonance avec chaque parcelle de vie, me connecter à la subtile ondulation des notes du silence et les vibrations de la biophonie, à l'aurore et au crépuscule. Je ne veux rien d'autre que la vie dans sa déroutante simplicité, celle qui me restitue à moi-même, celle qui me ramène à la substance de mon souffle. Je veux rentrer chez moi, là où on sait encore voir l'autre, là où on entend le concert des oiseaux, là où on ose encore bifurquer lorsque le monde se hâte. Mon djihad aussi, mon djihad c'est de me débarrasser des mirages, des maquillages de la modernité qui nous invitent à nous mirer sur des miroirs mirobolants pour mieux nous mailler dans la meute des diminués déjà trop de dégâts, mea culpa, mea maxima culpa, si longtemps, si loin étais-je de moi, escortez-moi afin que je me rende à moi, je me rendrai à moi, mon œil tactile enlevé, la tête perchée sur une étoile, je serai un désaveuglé qui sait enfin voir, sentir, se sauver de l'hypnose collective, être libre de vivre en étant soi, hors de la matrice. Sauver de l'hypnose collective, être libre de vivre en étant soi, hors de la matrice, car je suis une poignée d'univers, un mouvement insaisissable, une complexité qu'on ne cesse de déchiffrer. Ah, insensé, qui croit me cerner avec un algorithme. Moi. Nous sommes des êtres vivants, semble-t-il. Mais de la naissance à la mort, nous esquivons la vie. La mécanique du quotidien ne nous offre que des raisons de la reporter à plus tard. On attend le week-end pour profiter de la famille, les vacances pour voir peut-être la campagne, une probable retraite pour enfin vivre aux portes de la mort pour réaliser que nous n'avons jamais vécu.
Au lieu que le départ nous trouve sur les quais, prêts à partir, nous quémandons tristement une seconde de plus, une tierce de plus pour aimer, admirer, prendre soin d'un temps déjà parti. Ce qui est drôle avec nous, c'est qu'il y a toujours une vie, mais pour plus tard, et l'ailleurs. N'attendons surtout pas un sermon ou un verset d'un livre saint pour nous convertir. Quitter cette religion des mourants pour nous perfuser de vie, car c'est dans les éphémères que se prosterne l'époux d'éternité. Soyons des fidèles qui aiguisent la présence et mosquent l'attention, des rabbins qui célèbrent des offices de la puissance d'être, des artistes qui échappent à cette arithmétique de la vie. La vie n'est pas une promesse, elle est dans cette respiration là. Car pour la prochaine, nous ne savons pas. Pour la prochaine, nous n'avons aucun contrôle. Prévoir de vivre, c'est ironiquement se contempler mourir. Courir derrière un Graal, jamais promis, rendre invisibles tous ces espaces-temps qui nous tendent la main à chaque instant pour nous célébrer. bu ginaar sabee ma doon du sujjóot ngir sant dem teeru gaal yi gis ne géej sàmm na kàddoom jant fenk ma ànd ak baykat yi di way gàncax di aw suuf gore ba jox ñu lu ëpp suñu ñàkk bu suuf seddee ma doon xale di gént yóbbante samay xalaat ferñeent yi ci ànd bi nan leen wax leen sama maam moom mi war juróom-ñaari biddéew yor kurus toog ci malaan bu ñu tàllal ci weer wi namm naa ko maa ngi koy ñaanal guddi gi xaaj ma siim sama xalima ci yaakaar borom dund ak dee loolu rek doy ma mbégte il est où le bonheur il est où le bonheur là il est où le bonheur il est où le bonheur à vous là il est où le bonheur là il est où le bonheur là il est où la richesse là il est où le bonheur il est où la richesse là il est où elle est où la richesse elle est où la richesse. J'ai appris à imposer mon rythme aux aiguilles pour ne plus courir derrière la montre. Ne pas attendre le crépuscule du récit pour me rendre compte que j'avais une vie. J'ai appris à profiter du moment présent, vivre l'instant pleinement pour me faire des offrandes d'éternité. Au futur, nouer mes amitiés. J'ai appris que la vie est fragile, que les choses vacillent et basculent en une fraction de clin d'œil, que du prévu à l'imprévu, il n'y a même pas une virgule. J'ai appris à voir en mes échecs des livres saints, contenant des litanies de résilience, des grâces sur un chemin de quête, car les hauts ont des bas en refrain.
J'ai appris à voir à mes cicatrices des trophées, se lever dans l'arène d'une vie d'aventurier. Elles sont les sutures de mes blessures. Elles redonnent de l'éclat à mes ratures. J'ai appris à croire en l'amour, en ce qu'il est et en ce qu'il n'est pas. Ses illusions, ses charmes, ses signaux contours, le chef a proposé un délice amer sur ce plat. J'ai appris. J'ai appris que la famille est une bénédiction, un lien qui conforte, un socle qui rassure, le halo qui protège notre fragile errance. Elle est la première institution. J'ai appris. J'ai appris que le bonheur peut être un but, mais il commence par le regard porté sur sa condition quand on choisit le bon angle d'appréciation. J'ai appris à donner le meilleur de moi, à ériger le don de soi en loi, laisser le sang remplir l'encrier, mourir vide, sans un verre de regret. J'ai appris que sur mon passé, il n'y a rien à changer. Toutes les lignes, celles que j'embrasse et celles que je fuis, ont orchestré la rencontre avec qui je suis. J'ai appris. J'ai appris à garder l'enfant en moi, car nos quotidiens savoureux de tragédie. Alors je veux une légère insouciance et la force de garder la foi, mieux faire face à cette comédie. J'ai appris. J'ai appris que je ne peux pas changer le monde, mais je peux avoir le courage des petits gestes, cotiser sur le grand idéal, avec un poème, donner un sourire matinal. Quand tout part en vrille, chacun se taille une béquille. Et moi, rêveur sur mesure, j'ai trouvé mon hymne à l'espoir. Si cette hymne t'a un peu appris ou un peu guéri, alors hisse ton étendard d'optimisme et chante avec moi. Fais chanter chaque autre que tu vois en toi. Chante avec moi. Fais chanter chaque autre que tu vois en toi. Il s'arrête dès que tu choisis de livrer la bataille. Cher enfant. Cher enfant, sache que ChatGPT n'est pas un maître à penser. Que sur ton bon sens, il ne t'exempte de compter. Que MyAI n'est pas un fidèle compagnon. Et si TikTok t'ajoute sur la file indienne de l'abrutissement, je pense que tu dois filer. Et c'est maintenant. J'espère. J'espère. J'espère que je peux compter sur toi pour que la préservation de la nature ne soit pas un slogan vulgaire écrit comme des vers rimés en R pour sonner vert. Faire genre avec la manière entre sommet, accord climat. Pardon, je veux de l'air. Cher enfant, sache que ChatGPT n'est pas un maître à penser. Que sur ton bon sens, il ne t'exempte de compter. Que MyAI n'est pas un fidèle compagnon. Et si TikTok s'ajoute sur la file indienne de l'abrutissement, je pense que tu dois filer. Et c'est maintenant. Cher enfant, et des rêves qui font peur. Et des obsessions qui ennoblissent. Un idéal surdimensionné.
et une endurance de passionné. Sois fou, sois rare, sois authentique, tu nous ennuierais d'être commun. Sois audacieux, synonyme de démesure. La volonté de bien faire les choses. Et un grand est une douce morsure qui promet l'ivresse du génie. Tu nous ennuierais de marcher un peu trop dans les rangs. Cher enfant, le monde n'est pas juste. Et attends un peu trop de toi. C'est parce que la jeunesse est une promesse. Finalement, moi, je n'attends rien. Rien. Sinon, juste une chose. Entretenir de petites brindilles de possibles qui rendent la vie encore vivable. Leaves that spring from which the meadows of hope bloom. It seems we have no more words to fight for freedom and dignity. Reinvent the vocabulary if necessary. I don't ask you to save the world. Just make sure it doesn't fall apart. Tomorrow is another day. Be its light to achieve the dream again. Again, I don't ask you to save the world. Just make sure the verse you write today will be pleasant to declaim tomorrow. Just make sure the verse you write today will be pleasant to declaim tomorrow. Je suis venu au monde à ma manière. La négociation fut longue. Les anges n'ayant plus de moyens m'ont laissé composer le verre. Je suis tombé d'une étoile. Comme l'amant d'une capsule de lumière, j'ai choisi la femme qui a la calebasse sur le cœur pour mère, l'homme dont le nom est synonyme de dignité et qui a un seul habit, la constance, comme boussole. Parmi mes grands-parents, il y en a un que j'ai ramassé dans la rue. Je mangeais du sable et creusais jusqu'à tomber sur le trésor. Il me sourit sur un mot fléché, me donnant l'autorisation de toucher à sa canne. Sur le chemin de l'école coranique, l'amitié se scellait. Il me racontait sa vie. Je lui donnais de ma jeunesse. Nous avions le même âge, chaque jour à 13h. Il me présenta à la vie ce qu'elle a de beau et de paradoxal et m'a confié un secret simple. Pour être magicien, il y a 3 moyens. Faire un miracle, jouer des tours, être conscient de la force des mots. Pour le devenir naturellement, j'ai choisi le dernier. J'ai très vite eu 92 ans. En le côtoyant, et lui, il a pu trouver ses 9. Il a su que je porte le nom d'un grand-père que je n'ai jamais vu. Un homme avec qui je parle en songe, en télépathie mystique. Il me dit que je suis alors Athée, le fils. Jouer avec les mots était un réflexe avec lui. Il renchérit. Athée the son. Athée, le fils. Ce jour-là, Patterson est né. Je signe ainsi en affection à cette bibliothèque qui s'asseyait dans la rue. Plus j'écris, plus la voix des mots s'élève pour me dire qu'il était venu pour me remettre quelque chose. Tameng, c'est son nom. Je ne le trouve plus sur sa chaise, il est devenu un astre. Il me regarde, il me souffle encore des mots, je suis tombé d'une étoile, je signe Patterson. Un être humain en quête de lui-même. Cymbale de l'énigme jouée dans le désert, inviter l'égarement, la danse volée aux silhouettes des oiseaux, marcher envers et contre tout vers soi, voilà le plan. Je n'ai pas su naître. Donc, accoucher de soi et de l'audition.
Je veux quitter la bibliothèque. Le livre des livres que je cherchais n'est pas fait d'encre et de papier. C'est la voix de ma mère. Grand livre des sacrifices depuis la cuisine, elle me ramenait à l'essentiel, me rappelant que dans cette vie rien n'est donné. C'est le marin, l'encre dans les vagues qui, m'enseignant à écrire sur le sable, entre ses lignes il m'a livré un secret qui délivre. La terre est une grosse feuille sur laquelle je peux écrire partout, de partout. Mes lignes respirent la démesure. Un grand livre ou un livre grand livre une chose ou nous délivre. Je suis délivré de l'angoisse du grand livre. Je voulais qu'il soit le menu du bonheur écrit par ma mère, le journal de la nostalgie écrit par Ameng, la conjugaison du don par mon père, lu à haute voix par Bisigo Lambert. En débusquant ce qui pourrait être à l'ombre des rayons des livres, j'ai appris qu'ils ont tous écrit. À travers la sincérité du regard, la constance dans l'oubli de soi pour servir, l'amour tendu par un vocabulaire enseigné. Ce livre, je ne le trouverai pas dans une bibliothèque. Il se trouve les feuilles éparpillées partout où mon cœur est en état de le reconnaître. Non pour lire, mais laisser battre un instant d'éternité. Mon plus grand livre, dans l'irrésistible attrait de l'ordinaire. La vie n'est pas censée être un fardeau. Chaque épreuve nous laisse une leçon qui, même si elle s'exprime à travers le choc inconfortable, nous élève. L'amour est fait pour nous laisser des semences d'étoiles dans les yeux chaque soir, afin que leurs pétales subliment notre goût chaque matin. L'amitié est faite pour nous dire la beauté de la rencontre. Elle célèbre ce que nous sommes par l'autre. Les obstacles sont faits pour dompter la routine. Ajouter un peu d'essence sur le jus de l'ennui du quotidien. Il nous offre chaque jour un ticket qui éloigne du confort qui amoindrit. De l'immobilisme qui nous guillotine sur la paroi de l'indifférence, là où l'homme ne sait plus se battre pour quoi que ce soit. Se battre. Trouver ce sans quoi son quotidien semble incomplet. Et se tuer à lui trouver une place dans chaque tour d'horloge. Voilà un pas vers la découverte de ce qui nous épanouit sincèrement. Nous ne sommes pas sur terre pour rester dans les rangs, passer à côté de notre mission. Il faut trouver non l'ineptie mais la sagesse de la rébellion pour être pleinement soi. Emmerder le monde et ce qu'il y a de plus héroïque, de plus saint. Mourir sur ses pas et vos tombes accueilleront des pèlerins. Dans les livres d'histoire, les héros étaient des fous d'abord. Ma marginalité est devenue une parure. Je la garde avec la jalousie à laquelle on reconnaît un amant possessif. Je n'écris plus. Mes textes sont des toiles. Je ne me permets plus l'apostasie de les laisser languir sur du papier, mais je les expose, admirer les couleurs et les voix. Vous m'en direz des vers. Je n'écris pas. Moi, je parle. Et pour faire ce morceau, j'appelle sur scène Tafkei sous vos applaudissements, s'il vous plaît.
demandé à un inconnu qui avait l'air d'avoir bu, c'est quoi l'amour? Il me regarda d'un air rebu et répondit sur un ton cru, je ne sais pas. Et je pense que l'amour est un grand saut dans le vide de l'anti-raison, car on aime souvent sans vraiment savoir pour quelle raison. Et on se trouve 1000 raisons pour justifier sa déraison. On se convainc même d'être encore raisonnable en philosophant, en se disant des choses du genre. Le cœur a ses raisons que la raison ignore. Et le cerveau a raison de ne même pas tenter de le raisonner. Déraisonnables raisons, n'est-ce pas? Yo, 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 J'ai posé cette question à un taximan. Il garda le silence un moment, tint son volant plus sévèrement, respira bruyamment et me dit: jeune homme, l'amour c'est ce que je fais. Vous faites quoi, lui disais-je? Il rétorqua: je suis obligé d'errer dans la circulation. Et tant que je n'ai pas de quoi nourrir ma famille, acheter du lait et des couches, je ne peux pas rentrer à la maison. Donner du sourire aux enfants qui m'attendent est mon seul carburant. Je ne veux vraiment pas briser la belle innocence qu'ils me tendent. La belle innocence qu'ils me tendent. J'ai échangé avec un ermite, il me chuchota à l'oreille l'amour. L'amour est une solitaire solitude, car tout amour part de soi, en direction de je ne sais qui, mais il revient à soi. L'amour est éloge au narcissisme, l'amour est une forme de généreux égoïsme. Plus tard, j'ai croisé Jean, lui il m'a dit ceci: l'amour c'est ce que je ressens pour Jeannette. Mais Jeannette, que ressens-tu de si particulier pour les gens que les autres ne sentent pas? Il souria et se lança: j'aime Jeannette, j'aime l'idée de l'aimer. Je l'aime si fort que même quand elle est absente, je tombe amoureux de la manière dont elle me manque. So, ku nekk fa la buur bi yàlla féetale ak fa nga bëgg sa bopp féete ban bopp def naa lu ne wax naa lu ne pour sunu ànd forever waaye gënalu laa te yow bu dee ko ceeb maa ngi lay woo ci bëggee gu sax together. Only woman. Est-ce que vous êtes là? So, hey, say yeah, say yeah, say yeah, say yeah. Vous êtes forts, les hommes. On va faire avec les hommes. Est-ce que vous êtes là? Ok, c'est yeah, c'est yeah, c'est yeah, c'est yeah. C'est pas personne. Yo, one by bit, one pound, one the teeth, one get bomb. Fan gun the tweet, one the teeth, and the tongue. Hammer in the bone, one the teeth, one go round. When one the day, get day. Wow, tell me why I love you. Please tell me why
Je sais que l'amour est complexe et beau. Ce n'est pas pour rien, il a versé beaucoup d'encre, aussi des rois à jeter l'encre et moi je donnerai mon avis le jour où on le conjuguera sur les différences. Le jour où l'autre sera synonyme de moi. Le jour où ils comprendront que la mort ne fait pas de différence entre des noms, des étiquettes et des couleurs. Le jour où la naissance n'est pas ce qui compte en premier, mais l'humanité qu'on fait compter. Le jour où le présent est parfait, car nous nous aimons tout simplement, malgré nos accents si différents. Et là, avec nos simples et imparfaites terminaisons, nous formerons ensemble les vers d'un parfait poème d'amour. Les vers d'un parfait poème d'amour. Please tell me why, I love you. Please tell me why you don't love me. You don't love me. Pretty day, didn't know, didn't know. You love you, you love you, you love you, you love you. He loves you, yeah. He loves you, he loves you. Tell me why, don't lie, that's you. Café, s'il vous plaît. Merci. sama xol tooy ba sama xel di ci tarxiis ma la seen sa melokaan leeral sama gis-gis similaak saal nga ni cocc mel ni bant bu ñu daj ay wiis dama tax a toog di wëlis delloo nga ma ndaw may daw di dàqe di béggee si suufu asamaan si di wiis. You are the shield of the warrior, the strategies of my tactics, oh my late. You are the general idea of this dissertation, so no comment, let me develop. Gëj yi nga may xoolee yor mandel bi tànk yi nga may taxawoo mbaax la baat bi nga may nemmeekoo kóllëre la pas-pas bi nga def ci ànd bi yéene ak cofeel dong la su ma dee gor war naa xam ne sas nga ma jox naa la caabi yi ca mbëggeel bëla xale jógee ngay am foofu su la neexee neel oxo mu ni la toxo ci jikko ju rafet laa la soppee ci jëf ji yiw laa la taggee soxna si yaa mën a yaatal ndax yaatu mu ne sagaa nit kenn du la gis nga sagu foo nekk wooma mu ne waaw wuyu la wéeru ci yow seede naa ni walaay lu wóor la sama àdduna mi ngi mel ni mbaalu jokkoo ma ci lënku ngi bëgg say naataal mu may jural aal samay jàngoo mu may saafaraal saa yow ma baddee ba taaxal damay dox sax di waxtu sama gaay naan ma waaw lu xew faal. You are my musical gift, my compass when I travel. My heart had to stop the hoping you fixed it and brought it back to the rosy meadows. I will never cease to follow your side. I see in it features of the North Star. If I must die, please offer a gravestone to the halo of your sparks. I voted for you without any debate. I didn't even have time to deliberate. Your resume convinced me so. Bakhalal, yafine, dagul noko yege, sa nekul sula neke farfalale, noko sentire.
Samuel à la guitare. Clavier, Dani. Momo à la basse, s'il vous plaît. Momo à la basse. Barnabé, batterie. Barnabé. De ma mère qui me disait vieux de me lire, c'est-à-dire en français, vieux de me lire. Voilà. La voix de mon père qui m'a appris à écrire sur le sable tamisé dans la cour de la maison. La voix de mon grand frère, l'aîné de notre famille, qui écrivait et déclamait des textes dans la maison. Peut-être que j'ai commencé à écrire pour l'imiter tout simplement, pour voilà, être comme lui. Et au fur et à mesure, c'était devenu quelque chose de plus sérieux. Une passion au sens latin du terme, c'est-à-dire une douleur. Si on m'enlevait l'écriture, je pense que je vais mourir. Mais je remercie tous les membres de ma famille pour cet accompagnement. Je profite aussi de l'occasion pour remercier tous mes collègues qui sont là dans la salle, nombreux et nombreuses, les amis, toute la team, communauté des slameurs qui est là, particulièrement le Vendredi Slam, le collectif Parle en Poésie. Et je remercie particulièrement le Bureau du Livre et de la Lecture qui nous a accompagnés pour ce spectacle, particulièrement. Je vais passer par le nom de son directeur, M. Ibrahim Lo, qui est là ce soir. Je remercie l'amicale des anciens enfants de troupe pour son accompagnement. Je remercie aussi mes enseignants, l'élite de l'éloquence, toute l'équipe d'organisation, ils sont là un peu partout. Nous avons communiqué en moins de 10 jours par rapport à cet événement pour mobiliser autant de monde. Et ça, c'est grâce au génie de 2 personnes, Mami Aminataba et Rassoul Laï, qui sont là. Je remercie tous les membres de l'équipe qui ont ménagé aucun effort pour tenir ce spectacle. Exactement, merci. Merci à tous les membres de l'organisation aussi pour le travail exceptionnel qu'ils ont fait. La belle affiche a été faite par Marietou qui est là, très discrète, cachée quelque part. Voilà, merci à tout le monde. Le prochain texte, c'est l'avant-dernier texte. C'est comme un cri pour tous les artistes.
ce que nous faisons, c'est important. Ce n'est pas un jeu. Nous cherchons à réparer un monde qui est en train de faire triompher les discours de l'eschatologie. Un monde dirigé par des fous. Et aujourd'hui, quand on fait de l'art, c'est pour trouver ou bien explorer ensemble d'autres écologies du vivant, protéger les urgences pour entretenir notre humanité ensemble. Donc ce texte se fera sans instrument, parce que le message... Bouillards qui bèguent, bavent, beuglent leur impertinence et racontent des balivernes pour être bénis. Des affamés aux vers pauvres qui baguenaudent en attendant qu'on leur fasse de la place dans la misérable mise en scène de ceux qui se prosternent pour le buzz. Certes, nos vers ne font pas le poids face à des histoires de fesses, des dérapages d'insulteurs publics, des faits divers morveux, des épisodes sucrés salés de détournement de fonds. Mais, ne vous y méprenez pas, Khadra a raison, nous sommes les secondes chances de l'humanité. Dans un monde où la crédibilité se mesure de plus en plus par le nombre de mentions like sur un post, ne regardez pas de haut nos solitudes. Ce sont des anesthésies pour la chirurgie ouverte sur notre époque. Le monde est aveugle et allergique au silence. Il vénère ses trous pleins de bruit, bonbons sonores qui orchestrent sa destruction. Nous sommes les derniers mohicans pour sauver les restes de beauté dans les ruines de ce que la cloche tintinaboule de plus odieux. L'homme n'a plus de limites. Nous exorcisons ici ces procédés qui ont renoncé à eux-mêmes. Le vers tendu est un appel au retour à l'essentiel, à soi, à ce temps suspendu, à ce qui ne se négocie pas, à ce qu'on ne cède pas, à la souveraineté de notre conscience, à la liberté de penser et d'agir, à l'urgence de protéger le vivant comme une sacralité, à l'élégance de tendre la main à l'autre, à la poésie de nous rencontrer et de faire sens ensemble, ici et là. Ici et là, j'appelle poème William. William, j'appelle poème cette liqueur qui empêche la fécondation du catastrophisme. J'appelle poème cet art de la nuance quand d'étroites certitudes empoisonnent le dialogue. J'appelle poème ce qui hante les prétentieux quand ils s'alourdissent de théories approximatives et rotent sur nos écrans. J'appelle poème cette force qui envoie valdinguer toutes les formes d'horreur. J'appelle poème cette élévation qui nous sauve du totalitarisme du fantasme et de la disqualification de la pensée critique. J'appelle poème ce que la nuit peint calmement sur mes pages et ce que les oiseaux disent de l'aube. J'appelle poème tous les efforts sincères de réparation qui ne se font ni au scalpel, ni au bistouri, mais cherchent à injecter un souffle aux âmes qui suffoquent. J'appelle poème ce vers en offrande qui ne se dit pas, ne se déclame pas, mais se sent sincèrement. J'appelle poème le chuchotement de ces passionnés qui pianotent, parlons poésie. Ces nomades, bibliothèques en bandoulière qui sèment des livres dans les rues, ruelles, cafés et galeries de Dakar. J'appelle poème ces jongleurs de mots qui remplacent de temps en temps les étoiles pour former la constellation du vendredi slam. J'appelle poème la voix d'Al Farouk qui chante sa chère Bignona. Repose en paix, frère, en poésie. J'appelle poème. J'appelle poème. Des altitudes. La mer m'a invité sur ses larges. J'ai ramé sans boussole, suivant le seul désir d'être à la rencontre de moi-même. Là-bas. Là-bas, dans le déploiement de chaque élément, j'ai trouvé un lieu de vie et un temps ponctué d'euphorie. Dans les vagues qui salmodient, les ailes qui se prosternent, sur les peintures des pirogues qui chantent l'exil, et les voix des pêcheurs refrains de l'espoir. J'ai surtout compris que les révolutions ne se font pas seulement le long des boulevards, avec des pancartes remplies de slogans galvanisants, mais elles se font aussi dans l'intimité du silence. On y construit des champs de résistance contre toutes les formes d'aliénation de l'esprit, contre l'atrophie de l'âme, contre les tentatives de renoncement à l'authenticité, contre chaque entreprise qui cherche à réduire la vie
à une entreprise par assistance algorithmique. J'ai opté pour la pause. Ma paresse n'est pas une fuite de labeur, mais une forme de sagesse. Un mode d'emploi presque. La paresse de fermer les yeux pour laisser compter les petits riens et l'ordinaire qui m'entoure. La paresse de mourir pour demeurer vivant, la paresse d'être insensible pour être ivre de chaque instant qui me traverse. Demain je m'en irai. Demain je m'en irai, ils diront, comme tous les passants, je suis passé. J'aimerais qu'ils retiennent que je voulais vivre à hauteur de ce qui me brûle, sincèrement. Pour ne pas laisser mon corps retourner sous terre, sans rencontrer et exprimer ce qu'il a tenté d'être le contenant et l'incarnation. J'aimerais aussi qu'ils retiennent que je voulais faire compter ce par quoi je fais compter les autres pour mieux compter à mon tour. Enfin, je peux emprunter la plume d'Aragon et la voix de Jean d'Ormesson pour vous dire ceci. C'est une chose étrange à la fin que le monde. Un jour, je m'en irai sans en avoir tout dit. Ces moments de bonheur, ces midis descendus, la nuit immense et noire aux déchirures blondes. Il y aura toujours un couple frémissant pour qui ce matin-là sera l'aube première. Il y aura toujours l'eau, le vent, la lumière. Rien ne passe après tout, si ce n'est le passant. Malgré tout, je vous dis que la vie fut telle qu'à qui voudra m'entendre, à qui je parle ici, n'ayant plus sur la lèvre un seul mot que merci. Malgré tout, je vous dirai que cette vie fut belle. Malgré tout, je vous dirai que cette vie fut belle.